жалқаулық, маска деп блоктар, өтпе, бәрі жиналады ма? Ибананың бәрі соны шығарады. Орыстарда кішкентай кезінде гимнастикаға береді, балетқа береді. Почему орыстар умный? Орыстарға қарайсың, ежеп ақылды дейсің ғой. Бізде бәрі жатқалы бар. Ұйқы мен тамақ арақ сияқты. Арақ мысалы 40% дейді ма, миды өлтіреді дейді ғой. А ұйқы мен тамақ енді 40 болмаса да, там, 15% керек ұйықтаған еді да. А мынаның бәрі сол ұйықтаған кетіп қалады ғой деп. Ми істеп бастайды. Саған ешқандай ақылды психолог ешкім керек емес. Уже мына өзіңмен заниматься бастағанда миың өзіңді істеп бастайды. Кешіріңдер енді.